Cześć, ja jestem Rawczys i witam Was w kolejnym odcinku z serii Tibia Podstawy. Dziś padło na Prey System, który jest dostępny od 8 poziomu na mainie. Żeby otworzyć to okno, klikamy na tą oto tarczę łuczniczą, ja ją tak nazywam, na te kółeczko z kropką. Ja już mam otwarte okno Preya, lub klikamy prawym przyciskiem myszy z kontrolem na naszą postać i klikamy Open Prey Dialog. Do wyboru mamy 3 okna Prey, 3 listy Prey. Pierwsza jest dla bezpłatnego konta, druga jest dla płatnego, a trzecią możemy kupić w store za jedyne 900 Tibia coinów, czyli za około 1000, raczej 100 polskich złotych. Czyli jeśli mamy płatne konto, mamy dostęp do 2 list. Na tych listach nie mamy opcji wyboru 2 lub 3 tych samych potworów. Niestety, za łatwo by było. Bonusy, jakie nam dadzą te preje, to bonus obrażeń, bonus do redukcji obrażeń, bonus zdobytego expa oraz bonus do zdobytego lota z danego potwora. W każdym oknie do wyboru mamy 9 potworów. Niestety możemy wybrać tylko jednego potwora. Raz na 20 godzin możemy odświeżyć tą listę. Spójrzcie na to. Za free. Odświeżamy tą listę. Następnie, jeśli mamy ochotę odświeżyć ją po raz kolejny, no to niestety musimy zapłacić. Tutaj akurat na 50 poziomie kosztuje to 2500 golda. No całkiem nie mało. No chyba że chce się nam czekać, to po 20 godzinach możemy ją odświeżyć ponownie. Wszystko zależy od naszego poziomu, jaki posiadamy. Czym wyższy poziom, tym wyższa cena tego odświeżenia. Jeśli zdecydujemy już, jakiego potwora chcemy wybrać, przykładowo Ancient Skaraby, akurat to będzie upragnione moje miejsce polowania na tym poziomie, to dany bonus trwa tylko 2 godziny. No niestety tylko 2 godziny i niezależnie od tego, jakiego potwora będziemy bić. Czyli jeśli po drodze będziemy bić przykładowo skaraby oraz larwy, to ten Prey będzie nam powoli uciekał w dół. Bonusy otrzymujemy w gwiazdkach od 1 do 10. Jeśli mamy 10 na 10, to nie oznacza, że dostaniemy 100% bonusu, nic bardziej mylnego. Tutaj akurat na lota jest 40% bonusów za 10 gwiazdek. Oraz teraz powiem Wam, ile procent możemy dostać za każdy bonus, bo to nie jest tak, że za każdego dostajemy 40%. Obok mam to wszystko ładnie przygotowane i napisane, więc nie będę udawał chojraka, że wszystko znam na pamięć, bo po prostu ta wiedza jest niepotrzebna, nie trzeba się tego uczyć. Zwiększenie obrażeń daje nam od 7 za 1 gwiazdkę do 25% bonusu za 10 gwiazdek bijąc potwora. Redukcja obrażeń od 12 do 30% od atakującego potwora. Bonus expa od 13% do 40% z zabitego potwora. I tak samo bonus zdobytego lota, o tym już mówiłem, od 13% do 40% szansy, że trafimy na to z zabitego potwora. Oraz teraz opowiem Wam kilka dodatkowych opcji co do Prey. Ancient Skarabów nie chcę ruszać, na DL raczej nie będę śmigał. No niestety mamy tutaj również 10 na 10 luta. Jeśli mamy ochotę to zmienić, to używamy tutaj jedną wild kartę, żeby odświeżyć tego Preya. Potwór nam zostawił. I zobaczcie, dostaliśmy za to 10 na 10 expa, czyli 40% bonus expa z każdego DL-a. Przepraszam, z każdego zdobytego DL-a. Jeśli będziemy odświeżać tego Preya, a zostawiać potwora, to na pewno ten Prey nam nie spadnie poniżej 10 na 10. A jeśli mamy niższego Preya, no to zobaczcie jak nam się uda. Przeloguję się na inną postać. Jesteśmy na innej postaci, wybraliśmy sobie Rorka i mamy 2 na 10 luta. Chcemy mieć 10 na 10, no bardzo by nam się przydało cokolwiek 10 na 10, żeby było, ale żeby było, no bo po prostu licząc na farta, to naprawdę, no nie wiem jakiego musielibyśmy mieć farta, żeby mieć 10 na 10. Do tego potrzebujemy wild karty. Wild karty na szczęście dostajemy co tydzień, trzeciego dnia podczas zdobywania nagród dziennych, więc warto mieć płatne konto. No nawet na bezpłatnym koncie też to dostaniemy. No ale z płatnym dostaniemy 2 karty. Następnie wybieramy tą oto kartę. Za każde odświeżenie tracimy jedną. No i hop, mamy 9 na 10. I 3, 10 na 10 ataku. Także zobaczcie, 3 karty straciliśmy i mamy Preya 10 na 10. Teraz jeśli nie chcemy stracić tego Preya 10 na 10, to musimy pamiętać, że jeśli nam czas będzie upływał do 000, no najlepiej, żeby została nam chociaż minuta, 2, żebyśmy nie zapomnieli. Wtedy klikamy tutaj reroll. Teraz jest darmowy. Klikamy reroll. Zobaczcie, zmieniły nam się potwory. Klikamy następnie w Amazony
i mamy znów tego samego preja. Jest to naprawdę bardzo fajna opcja, ale pamiętajcie, jeśli stracicie tego potwora, czyli czas nam zejdzie poniżej 2 godzin, tego preja stracimy, czyli znów będziemy musieli szukać i bawić się, żeby znaleźć jakiegokolwiek preja 10 na 10. Niedawno Chipsoft dodał bardzo fajną opcję, która pomaga nam w zdobyciu danego potwora. Jeśli przykładowo nie chce nam się odświeżać i tracić pieniądze na znalezienie danego potwora w danej karcie, możemy sobie to znaleźć ręcznie, ale no niestety to też kosztuje 5 wildcardów. Czy chcecie użyć 5? No oczywiście, że tak. I w ten oto sposób możemy wybrać sobie danego potwora do kolejnego naszego preja. Teraz znajdziemy sobie Walkirię, no bo czemu by nie? Zaszalejmy. No i mamy Walkirię, idealny prej. Mamy tutaj 2 na 10, również sobie odświeżymy. Tym razem 4 razy. Mamy 10 na 10 i w ten oto sposób mamy upragnione preje pod Amazon Camp. Następna opcja, żebyśmy sobie jeszcze bardziej ułatwili rozgrywkę, żebyśmy nie stracili tego preja, a nie szkoda nam wildcardów, to klikamy sobie tą opcję. Automatyczny bonus reroll. Czyli jak nam czas po prostu spadnie poniżej zera, to automatycznie nam to odświeży, więc wtedy możemy zasnąć, zaspać i nie pamiętać o tym, ale kosztuje to 1 kartę. No warto to zaznaczyć, jeśli przykładowo mamy problemy z pamięcią, ale też możemy sobie zablokować danego preja, że jak on nam się skończy, to znów będzie ten sam za 5 wildcardów. No normalnie Chipsoft nam tak usprawnił rozgrywkę, że no niedługo nic chyba nie będziemy musieli robić w tej grze, no ale jak dla mnie te opcje są na plus. Wildcardy są dostępne z dziennych nagród, jak widzieliście na mojej wcześniejszej postaci miałem ich kilkadziesiąt, tylko przez to, że się w miarę regularnie loguję do gry. Dodać jeszcze mogę, że możemy wildcardy kupić w store, 20 wildcardów za 200 Tibia coinów, 5 za 50 Tibia coinów. No wydaje mi się, że no zbędny zakup, aczkolwiek jeśli ma ktoś troszeczkę pieniążków, no to czemu by nie wspomóc Chipsoftu i czy coś jeszcze tutaj dodać? Jak zdobyć danego preja mówiłem. Jak odświeżyć, jak wybrać danego potwora mówiłem. Co zrobić, żeby nie stracić preja mówiłem. No chyba już o wszystkim wspomniałem, także kochani, kończymy na tym kolejny poradnikowy odcinek. Dziękuję za wszystkie łapki, komentarze. Pamiętajcie, łapa, komentarz dla statystyk pod filmem. Do zobaczenia na streamie. No i ja Wam życzę miłego dnia, no i miłego grania. Trzymajcie się, cześć, hej!